Hanif. Apa? Kita main di mana ini? Di rusun Rawa Bebek. Oh, sama siapa ya, Mani? Oh, Bang Fikrinya mana hilang? Tanya dong, mana Bang Fikri? Ilmu ya? Hilang mulu. Apa sayang? Bang Fikri lagi di kamar mandi tuh tadi. Udah, usah udah. Nah, gitu. Pakai mic atau bagaimana dipegang gini? Pakai mic aja. Anda itu deh. Jadi ada yang kita jalan. Tadi yang paham Mana? Warahmatullahi wabarakatuh. Dah. Itu Tanya Bang dong, Bang Fikri. Mana? Hei. Tonton terus ya video Babe Hanif sampai selesai. Jangan di skip ya iklannya. Nih, Hanif jadi palang pintu. Iya Emang dong. bisa ngerobohin palang pintu? Eh bang, anak monyet nyari kutu di atas batu dan gak tahu rebutin palang pintu. Bang banyak yang tahu. Wah. Eh bang, ini ada rombongan pagi-pagi begini bikin berisik, bikin ribut di sini. Emang abang nggak tahu ini hari ayah punya juragan lagi ada acara? Banyak orang jagungan. Mengapa? Emang di masjid Al Muhajirin Bekasi Barat sini abang lagi ada acara. Eh bang, juragan gua lagi ada acara yang namanya Pak Joko yang orangnya gantengnya selebar awak. Ini dia juragan gua. Bang, kalau kata juragan gua bilang rumah kedongan, rumah cendane, pagarnya kawat dikira besi. Maksudnya Ayah nggak mau tahu nih rombongan dari mana mau kemana. Eh kalau masuk gedung sini kudu permisi. di masjid Al Muhajirin itu permisi. Kudu permisi. Bang, sebelumnya maafin ayah bang. Kalau pengakuan dari ayah bang Khalil. Ya. Hanya bang ini beserta rombongannya jauh-jauh dari Rawamangun datang kembali kurang berkenan membuka kaki di hati abang dan saudara-saudari semua. Maksud abang? Sebagai orang muslim, ayah awalnya kakek assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang emang jelas, umpame rumah itu manfaatnya kawan gede barang bentuk pintunya berkayu jati. Maksudnya? Tuan Kiai Bang Khalil amatnya kami beserta rombongan datang dengan segala hormat, mohon abang terima dengan senang hati. Apa lu kata? Panjang lebar dari apa sih itu menjawab apa yang lu kata? Gua tanya juragan lu siapa namanya? Khalil, Ah, Khalil, si kancil. Khalil, Apa? Khalil. Halil. Eh Bang Halil. Yang mana sih? Ini bukan orangnya. Ya, bukan. Banget. Eh Bang Halil kalau makan gua kenali abang jangan telan ame biji-bijinya. Eh, kalau Bang Halil udah dia datang kemari, ayah jadi pengen tahu apa aja. Waduh, abang marah-marah mereka lantaran belum tahu apa maksud dan tujuan Bang Khalil datang kemari. Eh gimana gua mau tahu? Gua juga baru datang. Nah, tuh Bang Khalil. Lagi Bang Halil kemarin mau ngapain? Lu mau nyari rumah lu susun? Sembarangan itu mobil rumah susun. Bang Khalil dia kalau udah makan itu buah markisa, gimana mau kalau itu buah kenari. Ya. Kalau bukan lantaran dari Anissa yang ada di balik, kalian nantinya Bang Khalil namanya Bang ini beserta rombongannya dengan. Wih. Jadi kemarin lantaran siapa? Neng Anissa. Neng Anissa. Lebih lagi nama Bang Holil biar tegas. Nah, Bang. Yang namanya Anissa banyak. Nyak gua lagi berenang namanya Anissa. Di sini namanya Anissa ada 5. Apa lagi? Sebutin nama Kang. Anissa TNI, Joko Susilo. Neng Anissa. Yang orangnya cakep, deplon, muda datang kemari katanya lantaran Neng Anissa. Bukannya Neng Anissa udah saya panjerin. Itu bapaknya udah senyum-senyum aja. Ya. Bang, ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masak. Ini hari mempunyai palang pintu kagak ngizin abang masuk kecuali abang penuhin lu syaratnya. Bang, jangan kata dapetin Neng Anissa. Tukang cuci masaknya di sini perlu pakai syarat. Minimal lulusan D3. Apa yang D3? D3 dilihat diraba diterawang. Ya. Itu baru Bang D3 ini Bang Holil dari Rawamangun. Ya. S3. Kenapa? S3. Oh, S3 yang kuliah. Ayam setia selamanya betul Bang. Jangan juga gue enak. Dia musuh kita. Musuh gue aja langsung. Ayam ikan betutu matinya ditusuk. Iya. Cerita biar orang pada tahu. Maksud abang? Kata syaratnya palang pintu, palang kereta Bang Holil Pucuk jangan tahu. Bang Holil makin sakti aja. Bukan Bang Holil di Banten. Oh, belajar silat. Asal. Belajar silat kali. Bang, lain dulu lain sekarang orang tua yang cari menantu. Lu pasang kuping biar terang di luar depan gue punya jawara satu persatu. Mana punya? Pegang biar gue maju. Lama-lama gue jadi erosi. ini. Emosi. Hey! Bang Holil! Oi. Dia oil lagi. Gua lihat lagi ketawa, gua pasti Elvi Sukaesih. Eh. Makan sayur. Rambut sih bang. Apa sih ayang Beb? Iya. Salahin sama kamu. Lu bilangin sama Bang Holil biar tegas. Kagak gampang kalau mau dapetin mantan gua. Wow. Yang mana? Itu udah expired. Apa sih ayang? Ya ilah lo. Gua nengok banyak banget kayak Lesti. Bang kalau mau tahu dalamnya rawe abang kudu lihat kali semana. Kalau abang mau tahu yang nama Jaware sedikit gua buka permainan. Ayo guys. Lu kata gua topeng. Berhubung gua belum di kopi biar temen gue maju. Maju. Tapi jadi prajurit. Bukan gua takut. Kenapa? Gua geli. Pegangan. Pegangin. Bayarannya sama. Lu kenalin nih. Jawara yang beriman. Di mana musola kotak amat aja pindahin. Kan kita bagi dua. Kita ngomong. Barusan dia ngomong banyak bikin bayaran sama. Ini kan job lu katanya banyak ordal. Ya. Dan kudu bisa silat. Berarti kalau banyak order banyak calonnya. Kudu bisa silat. Iya. Bang, kalau gitu baik ikan bawal bisa dikali abang jual terpaksa ini jual beli air ini. Ya. Musuh nggak pernah nih. Bang Holil cari kalau ada depan mata pantangan buat dia lari. Bang bintang sawan awan, itu 2001. Iya. Banyak di sini abang punya jagoan nih. Bang Holil sama Bang Holil satu persatu. Mana kagak ada. Kopi. punya palang pintu. Sama aja. Ini berdua nggak boleh. Tangan boleh gini. Iya. Emang anak kulit nyari kutu di atas batu. Maksudnya? Tangannya bin palang pintu. Bang, ini jadi tahu. Kain-kain basah di atas besi, kain batik buat perempuan. Gak usah banyak basa-basi, coba lu tunjukin. Lu punya kemampuan. Emang kalau lu pengen tahu kita punya apa? Aku belum tahu dari mana. Iya. Karena aku pengen tahu yang punya orang. Nih, kalau ini gimana? Emang gua tuh nanti. Yuk. Ya. Apa-apa lu? Kurang dikit banget buka jurus, gua udah banyak-banyak. Emang, bocah terus makan doang. Kalau main jurus, apa lagi dong? Saweran, jangan. Oh, Tenang, tenang. Alhamdulillah, syukurillah. Udah, ambil lagi. Di sini Kongo, di sana Kongo. Kongo hitam jangan dimatiin. Di sini jago, jago. Ayo kita berantem buat buktiin. Pada jauh. Kita nggak kebagian. Emang, buktinya warnanya hitam-hitam. Ah. Udah banyak bacot, ayo kita berantem. Kalau mau lempar yang jauhan dikit. Lempar deket banget kita nanti. Jauhan usah. Lemparnya deket banget. 10.000, maaf ya. 10.000. Ini apa? Ungu, kenapa emang? Gue ya. Ya. Gede banget lawannya. Goblok. Hah? Gue pengen goblok. Golok. Girang banget bang, girang banget. 50.000. Bos, sini aja di sini nih dikit. Gitu tuh. Oke. Oh iya. Bang. Gue jatuhin. Bang. Udah, ah, ada lagi. Ada gua. Ada lu. Iya. Kita. Udah apanya? Barusan dia aja bapaknya udah kalah sama Ini yang lu berkelahi sama gua. Oh, lu ngajakin berkelahi? Ya. Iya. Ini gua pasang dadu pukul tong tong kayu cenek. Maksudnya? Ini hari gua jago muda dia udah letak tangan sekarang. Eh, tenang lu. Nggak bener lah. Tenang, tenang, bulat sama bulat. Tenang ayang beb. Aa mau berantem ayang beb. Tadi Anit begini bisa, lu bisa nggak? Bisa. Iya, mau Kalau mana? sama dia nih. Iya. Asin mukanya. Asin ya. Iyalah. Aki-aki. Orang tua kan Nangis, nangis. Emang beneran banget sih. Orang jelek pakai ditegesin aja. Ah.